Nagaland te etia election atmosphere jai ase, kute alag alag constituency khan bosti laga grievances khan toh public logote pra jankari loi ase. Etu janibole karne Hornbill TV team khan Assam Nagaland border te thakia Wokha district laga Changpang Circle 40 Bhandari constituency laga Mithehie bosti te pungchi kena ase. Kuntu laga ground reports toh sabo. Welcome to Hornbill TV and I am your host Deep Saikia. Aru sob manu jana nisina etia Nagaland te 27 February te kuntu election jabole ase. Nagaland laga atmosphere etia election laga ekta dangor atmosphere jai ase. Aru moi etia kuntu bosti te Hornbill TV aji ground te khara ase. Etu bosti ase Mete bosti aru etu 40 Bhandari constituency te ase. Aru jitu jaga te moi etia ase etu bosti ase Assam Nagaland belt te. Aru etu bosti usor te ase New Amboto bosti, Old Amboto bosti, eneka koi kene Mokokchung district laga bi ekta part ase, aru etu tu district tu Wokha district gire. Aru etu Changpang circle laga under te thaka ekta bosti ase. Aru moi laga piche te apuni khan dekha nisina Hornbill TV laga screen te kunuba bosti council head gaonbura aru eneka besi bosti manu ahise. Aru aji yate ahi kene moikhan viewers khan ke dekhabole laga ekta main thing ase ki keneka bosti khan, keneka bosti Assam Nagaland belt te thaka bosti hobi, Nagaland te properly thaka bosti hobi, jeneka bosti khan te grievances ase, itu bosti te bi grievances thakibo, itu bosti te bi government pora dia saman, nidia saman bishi thakibo. Government facility yate keneka applicable hoi ase, government laga scheme khan keneka yate applicable hoi ase, ami khan aji ahi kene ponchise common public khan usorte, takhan Hornbill TV te kobo keneka etu bosti te grievances ase, keneka tate bosti manu survive kuri ase, yate occupation ki ase, lot of things aji discuss hobo. To moi serially gaonbura kun head gaonbura ase, tai logote pura moi shuru koribo. Welcome sir. Aji Hornbill TV apuni khan ke ahi kene janibole mon thaka first kotha tu hoise, jana hisab te yate 106 voter ase Changpang circle. Itu bosti te apuni khan kali porsong election ahi ase, etia all Nagaland te ekta atmosphere jai ase. First apuni khan clearly systematically ekta kobo lage ki itu bosti te ki ki ase, ki ki nai, overall bosti laga grievances tu keneka ase? Thank you. Ama khan laga itu Hornbill TV khan aha aro ama khan public laga yate dukh sabole aha karne ama khan bosti man pra thanks jana ase. Hoi, koa leki ama khan la bosti la dukh tu bishi ase. Aro ama khan tu public ase, government ke kobole bishi kotha bishi ase, hole bi napare. Apna khan pra public laga dukh ki ase koi kena hudibole aha time ami aji moka paise amar bosti manu ekta duita kobo. Ama khan tu koa lekhia Assam Nagaland border te ase ama khan. Aro ama khan Wokha district Changpang circle thaka man ase. To ama khan development tu public pabole thaka tu bishi 20, 30, 40 development department teneka ase hole bi ama khan tu khali ama khan pai thaka tu ama khan tu job card, NREGS scheme itue pai thake VDP laga. Aru dosra tu ama khan tu kobo gole tu nil, eku napai. Aru public khan tu bishi kosto pai kena thake. Yate thaka khan tu ama khan tu koa lekhia bosti manu tu sob farmer, kheti kam kora manu ase, kheti kori kena khai thake. Government scheme tu iman ahi thake, hole bi ama khan tu itu khan tu napai. Itu karne ama khan bishi dukh te ase. Aru itu para ami government ke kobole thaka tu ama khan dukh sukh thaka tu bishi important thaka tu ama khan department te ama khan kobole thaka main tu ama khan border thaka man ase. Itu koa nimte jhagara hobole kiba bia kam koribole nimte nohoi. Kintu ama khan main important ase VG lage. Village guard is needed. Village guard itu lage. Second tu ama khan tu koa lekhia ama khan bosti te aste aste student khan bi olai ase. Etia ama khan bosti te etia bosti chutu hoile bi ama khan bosti te BA MA pura manu, degree pura manu bi bishi olaise. Kintu ama khan tu iman kosto kori kena bosti manu ase, purai kena service napai. Ama khan bosti manu tu eneka kosto kori kena student bacha khan ke pali kena dangor korise, kintu service napai. Etu karne ama khan nimite Ekta dukhiya manu, ekta gaon manu para public ekta education wala khan ke modot kurise koile government para ama khan kiman khushi pabo. Etu karne etu bi ekta ama khan la mon dukh ekta ase. Tar bhitor te issue tu aro bishi ase. Kile ama khan tu public ase. Etu nimte Assam government bi ama khan Dispur te thaka tai khan bi ama khan ke modot di thake. Ama khan itya kotha kotha yate ami 1967 te ami khan yate Border Friendly Trophy koi kena ekta khulise. Etu para ama khan, etu ama ke reporter khan para ama ke hudise, "Ki nimite apni etu Border Friendly Trophy volleyball tu khulise na?" koi kena ama khan ke, ama ke hudise etu time te. Founder tu ami ase. Ami founder koi kena etu organize kuri kena ami etu khulise. Tu ami tai khan ke koa tu, poila Naga manu tu Assamese khan logote relationship thakise. Dalimi aro etu Ahom Raja, Gadadhar Singh, tai jun tu maiki mota thakise. Ama khan relationship thaka tu pahor jai kena Upper Assam khan iman Naga versus Assam, Assam versus Naga koi kena iman jhagara hoi thake. Lower Assam side te iman versus hoi kena kajia hoi thake. Kintu ama khan Titabor circle aro amar Chempang circle tu kiman mil milap. Etu nam pura ama khan volleyball etu tournament khuli kena kiman ama khan bhitor te friendship bohi ase etia. Ama khan ke dekhi kena tai khan bi eneka Naga aro Assam tu eneka morom kuri kena thakibo dibo nimte ami etu friendly trophy khulise. Etu nimte etu ekla nohoi kena aro etu bhitor te koa lekhia ama khan tu public ase. Etu nimte public dukh tu ama khan neighboring etia usor te Assam state khan ama khan ke dukhiya man ke bishi morom kori thake. Tai khan la development bi ama khan ke morom kori thake. Etia koa lekhia BPL hoile bi, IY scheme hoile bi, eneka ama khan dukhiya man khan ke tai khan help kori thake. Aro ama khan usor te MLA khan bi ase, Assam MLA. Ama khan bosti te ketiaba visit kori kena ketiaba tai khan bi ama khan bosti man ke morom kore. Ami bishi etu Assam khan ke bi, tai khan ke bi khushi pai. Teneka ama khan te purely Naga man ase. Naga khan keneka dukh thake, Naga khan keneka farmer thake, Naga man tu etu condition tu jane. Kintu Naga manu officer khan etu government tu, Naga government tu etu ama khan la dukh jani dibo lage. Total etu yate ami political involve kora nai. Ami MLA minister tai eneka bia ase, bhal ase koa nai, kintu ami etu koi thaka tu, ami etu Naga government, Nagaland state government logote ami koi ase. Public la dukh tu eneka ase koi kena. Moikhan aru janibole mon, bosti te hospital facility ki ase? Hospital facility eku nai. Amboto te ama khan dispensary ekta, sub center ekta ase Amboto te. Charta pasta bosti nimite. Tate khali polio ahi thake, sal te ekbar duibar. Aro tate doctor, nurse, commander, etu khan bi ama khan dekhi napai. Etu karne ama khan medical problem tu bishi ase. Aro usor te Assam ase, ama khan tu dukh sukh hoile, bemar semar hoile tu commander khan ke mati kena ama khan tu sai thake. Nagaland side te tu ama khan eku facility bemar semar hoile bi napai. Aru yate drinking water laga system, bosti te kha pani laga status keneka ase, apuni khan pani khan kot pora collect kuri ase, drinking water system, government kuntu scheme ase, Jal Jeevan Mission hobi ajikali jai ase, besi bhag PHE laga scheme khan jai ase. To etu scheme khan upor te apuni khan ki ki pai ase? Ama khan aji 30 years, 40 years lekhe hoise etu PHE koi kena. PHE department khan pra etu nodi te pipe source hal dise. Etu bishi purana hoi jaise. Aro ama khan tu etu damage hoi kena Joa sal te ama khan etu ekta ama khan conference, student conference patise. Tate upai nathaki kena pipe source te pani nathaka nimite ama khan bosti, bosti te ghor ghor te poisa collect kuri kena ekta motor kinise. Etu e khai ase. Aro ama khan tu etia tak bi etu pani facility tu bishi dukh pai ase koi kena etu bi ami koi ase. Tar bhitor te etia government tu PHE department khan tu ki ki ahi ase. Ama khan la scheme bi PHE side te pra etu ahi ase, hoile bi ama khan tu amar bosti tu eku etia tak pa nai. Aro ama khan huna hisab te tu PHE side pra etu drainage aro dustbin eneka latrine kiba sapha kora aro latrine chutu mutu etu khan dise. Tina ekta latrine banabole tina tinta pata 6 foot aro Komot bi eneka plastic la komot dise, charta pasta ghor lekhia dise amar bosti te. Kintu etu khan sob ordinary temporary ase, sob bhangi jaise, khotom hoi jaise. Aro tena kuri kena ama khan tu dukhiya manu, bosti manu tu latrine nimite bishi kosto pai. Aro side drainage bi ama khan bosti te etia church side te tu iman letra hoi thake. To drainage khan bi bonabole ase. Government para etu khan ama khan ke modot dile ama khan aro bishi khushi. Aru yate government kuntu scheme, PMY ghor hobi, aru juntu bosti te thaka senior citizen pension hobi, aru widow pension hobi, etu khan opor te apni olop koi dibo lage. Yate ahise ne, kiman manu apply korise, kiman manu etia pabole ase, eneka ki ki grievances ase? Acha, ama khan la grievances tu eneka ase, ama khan bosti te etu old age pension tu ase, bura buri khan ama khan apply korise. Hoile bi apply korile bi napai, tinjon likhi ase. Pabole, etia pabole thaka tu government para dise koile tu bishi ase, kintu tinjone pai. Aru widows khan tu ama khan apply korise hoile bi poa nai etia tak bi. Aru tar bhitor te ama khan etu public laga, etu ama khan kiba etu ekla nohoi kena ASHA line te bi etia delivery bacha khan kunba pregnancy thaka tai khan ke bi ama khan sai kena pathai thake. Nurse amar ketiaba bosti te visit aha time te etu report loi kena pathai thake. Etu ASHA line te bosti te sabole thaka, etu bacha khan jonmo hoi thaka aro pregnant thaka khan tinta charta pathaise, etu tak bi ama khan ke modot nidiye. Acha. Aru yate kobo koise koile government scheme kuntu NREGA, job card, besi bhag manu yate ami khan jana hisab te farmer ase ba etu daily wagers khan bi ase. Daily kam kuri kene hand to mouth kura manu khan ase. To government scheme NREGA hobi aru job card etu khan laga status ki ase yate? Ama khan laga koa lekhia government scheme tu 30 40 ase, khali ama khan pai thaka tu job card NREGA pai. To ama khan tu job card tu potha tu 100 plus pothaise ama khan bosti manu. Hoile bi tate Aadhaar link, bank link, eneka koi kena ki ki etu khan submit nadia pra kati kati kena etia 20 30 likhi ase job card te. Aro job card te etu ama khan pabole laga tu bishi kumti, etu pra development tu poisa bi kumti, job card bi kumti, etu karne development tu bishi kumti. Job card te per employee daily wages, daily wage kora kiman nisina amount tu thake? Ekta job card te government wages tu etu 170 or 210 rupees lekhe pai. To tate 4 days, 5 days e de. Etu hard labor na soft labor khan? Etu hard labor kobo lage. Etu ama khan tate betel nut farm banabo lage, eneka road maintenance, ground maintenance eneka ahi thake. Kintu ama khan para tak tu etu tu maintain kori thake. Ajikali kintu price increase hua time te etu wages tu komti nohoi, apni la point of view ki hobo? Etu bishi komti ase. Kile koile tu ama khan bosti manu bi hajira tu 400 tak bi di ase ama khan bi. To etu tu government tu etu bishi komti di ase ama khan ke. Etu para ama khan tu government direction dia tu ama khan tai khan poisa komti di ase, ama khan napare. Aru yate moi jana hisab te bosti manu besibhag farmers ase. To farmers line te agriculture sector pra self help group khan bi aji tak establish hoise ne, aru government scheme khan takhan ani kene implement korise ne, aru na government laga concern authority particular department khora bi ahi kene visit kori kene takhan bi scheme tu yate applicable kori dise ne dia nai? Ama khan yate government side para koa lekhia development tu ekta self help group koi kena maiki khan laga etu ahise. Group khulibo lage, group 1, 2, 3 na, to group tu tinta charta ase. To starting te 15,000 ekta group te dise, kheti seti koribole tai khan etu para tai khan bi foundation ekta dibo koi kena government etu dia ase, aro etu para eku poa nai. Aro ama khan kheti etu kheti kora farmer khan ke ketiaba seed de, etu welfare side para. To welfare side para olop seed khan de, alu 4-5 kg likhe de, aro mokoi, maize koa tu olop de, aro etu kiba guti khan misa misi guti olop 1 kg 2 kg de. Etu para ama khan tu eku government dia tu eku value nai. Etu teneka ama khan dukh te ase. Aru ekta kotha janibole mon, yate bosti te bi physically handicap hobi, 100% handicap eneka kunuba manu thakibo, kunuba citizen thakibo. Etu khan logote government facility aji tak pahunche ne nopohunche? Naam khan to apni khan lekhaile bi ketiaba to ahi kine concern authority khan social welfare department para bi eneka apni khan logote connectivity thake ne nathake? Etu koa lekhe etu tu important kotha ase. Bosti te etu handicap khan bi ase, bemar khan eneka tai khan la paralyze hoi khan bi ase. To government tu ama khan apply tu kor thake. To apply korle bi nidiye. Koa lekhe etu ASHA side te pregnancy thaka, bacha delivery hoi thaka khan bi iman pothai thake, iman etu khan bi nidiye. To ama khan bosti te koa lekhe paralyze hoi kena handicap hoa khan, aru handicap, totally handicap thaka khan ase to, nathaka nohoi. Kintu etu tak bi nidiye, etu, to etu khan tu kot dibo government? Isor morom pra Assam government tu ama khan usor te ase, tai khan e ama khan ke bemar semar loi bi sai thake. Government side pra tai khan ama khan ke ketiaba bemar hole bi ama khan 108 matile tu tai khan phat punchi kena Assam Civil Hospital loi jai kena ama khan ke sai thake. Nohole tu Nagaland government tu yate ahi jai na? Ahi jai ama bosti te. Ama khan etia dukh sukh bemar hoile ne 107 te phone korle tu phat ahi jai. Buk kena Civil Hospital ponchai de Titabor. Aro tai khan sai thake. Aro etu ekla nohoi kena ama khan bosti te handicap thaka kunba tu monthly 5000, 6000 bi diye. Kintu government, Nagaland government tu ama khan purely Naga hoi kena iman complain kor thake hole bi nasai. Acha. Aru ekta kotha main apuni ke ekta kotha hudibole moi, bosti te ajikali besibhag chokora porha likha kori kene bahar ulai ase, bahar te higher education jabole ase. To scholarship, kun brilliant ase, kun merited ase, etu khan ke tu scholarship yojna, Bharat Sarkar laga, state government laga hobi, etu khan aji tak scholarship paise ne pa nai? Etu bosti laga, moi jana hisab te besi merited chokra ase yate. Ase, nathaka nohoi, poila moi koa lekhia. Amar bosti te BA graduate kora bi ase, MA pora bi ase, degree pora bi ase. Extension pa amar bosti te thaka manu bi ase. Hoile bi government tu ki scholarship bi nidiye. Aro ami khan laga bosti kunba chokra chokri khan graduate kora tu kunba tu 2 sal piche te paise. Ekjon duijon pa bi. Aro tene koi kena Nagaland government tu scholarship bi thik pra nidiye. Extension pa tak bi etu ama khan tu sabi to. Assam te tu higher secondary khan tu scooty bi dia ase. Iman facility dia ase. Aro etu ekla nohoi kena bhal extension pa khan tu tai khan ke tu poisa bi dia ase to. Kintu ama khan tu ki pabo? Ama khan tu tai la scholarship bi nadiye. Extension kiba kibi etu ama khan bhal division mara khan iman olai ase. Bosti, amar bosti bi ase to. Degree pass hoi kena thaka manu bi ase. Ama khan apply kori ase, hoile bi nidiye. Etu karne ama khan bishi dukh te ase. Aru lastly, hudibo ekta last question, roads construction connectivity keneka ase etu bosti? Summer season te apuni khan keneka suffer kore? Isor morom pra etu rasta nimite tu ama khan tu olop condition tu Assam te ase na. Etu pra ama khan rasta tu olop bhal ase. Aro ama khan Assam pra Metlajan area ase ama khan. Etu ama khan Titabor MLA Bhaskar pra tai tu ama khan Charali Metlajan koi, tate pra amar bosti tak ama khan bosti te rasta banai maintain kori dibo koi ase. Aro ama khan la bosti par hoi kena tu etu tu koa lekhia Amboto, Amboto, Old Amboto eni eneka jai thake. Etu PMGSY pra etu maintain kori thake. Government side te tu etu eku nahe. Aru ekta kotha, last ekta, upcoming days khan te kun hobi, kun nohobi, ekjon manu elected hoi kena aru ahibo, government form hobo. To apuni khan common public khan ase, apuni khan laga point of view pora ekjon politician laga first priority aru political vision tu ki hobo lage to the common people? Thank you. Etu bishi bhal kotha. Upcoming la kotha tu eneka ase. Am khan bi Ishwar logote prarthana kori ase. Kun olabo, tai tu bhal manu hobo lage. Public ama khan etia ami issue kiman ama khan la dukh koi ase. Ama khan ke kun kun hoile bi MLA minister ama khan la constituency te ola tu, tai tu ama khan ke dukh tu sai dibo lage. Ama khan la dukh to iman issue iman bishi ase. Etu para ama khan to tai khan ke aro blessing ama khan prarthana kori dia to aro second time te bi aro jitibo dibo. Etu karne ama khan la dukh tu etu sai dibo lai koi kena etu ami request kuri ase. Aro moi koi thaka nisina Hornbill TV laga screen te jeneka head GB pora grievances khan koise. Aro ekta afsos laga kotha ase, takhan Assam Nagaland belt te bohi thaka ekta bosti ase. Jitu time te Assam government pora jiman pare takhan usor neighboring state laga public ase koi kene jeneka ekta jaga te bohi ase, jiman pare ekta afsos laga kotha tu health sector tu basically yate drawback ase, ekta hospital nai, jitu karne takhan Assam laga 108 matile ahe koi ase. Aru Government of Nagaland ke takhan besi application korise, Government of Nagaland ke besi koi ase, jitu jaga te ekta constituency bi Nagaland, district bi Nagaland, everything takhan administrative jitu belt thake, etu sob Nagaland. Hoile bi besibhag time te ketiaba Assam phale jai kene bi takhan help lobole ulai. Kele mane Assam Nagaland border te bohi thaka ekta bosti ase. Aru sob pora ekta afsos laga kotha tu education, educational development laga kotha jodi mokhan sabole jai, Nagaland laga various part te eneka bosti khan te, rural area aru Assam Nagaland border te thaka area khan te bishi brilliant teacher, brilliant student khan bi ase. Aru eneka student khan jetia ekta higher study koribole jai, takhan laga baba hoi farmers thake, hoi kiba cultivator sector te kam kora manu thake, nohole daily wagers thake. Karon ekta kotha sob manu jane, Nagaland te employment tu in parallelly to other district aru other state khan logote Nagaland te employment tu etia bi besi ekta dangor huge issue hoi kene jai ase. Yate factory hisab te hobi, dusra industry hisab te hobi, teneka nai. Daily hand to mouth kora laga family e besi ase aru etu khan laga chokra hobi, chokri hobi, jetia porhi kene higher study jabole ulai, tetia ekta khan logote ekta dangor challenge ahi jai ki poisa laga challenge. Aru etu time te scholarship tu besi needed thake, jitu karne aji head gaonbura pora bi koise, jitu Government of Assam pora higher secondary pass kora time te scooty ekta offer korise, hole bi parallelly sabo jaise koile Nagaland te scholarship tak bi chari dibole besi tate objection opor te objection, tate complain jai ase. Etu kotha tu olop bhabibo lage concern authority. Etu khan manu porai electorate dhoribo, etu khan manu porai jitabo, etu khan logote jai kena kali takhan assembly te ponchibole laga power tu pai. Hole bi jetia ekjon politician laga visions laga kotha huda time te first priority thakibo lage ki bosti khan te grievances ki ase, ekbar pora solve koribo naparile bi aste aste solve koribole ekta takhan motive rakhibo lage, jitu karne aji Methei bosti te ahi kene Hornbill TV te grievances khan dekhaise. Moi logote kunuba human khan ase, moi aunty hudibo, apuni khan to keneka bhabana te yate bohi ase aru keneka ekta apuni khan future tu apuni khan bhal hobo koi kene bhabana ase? Etu time pa karne bishi thanks ase. Ami khan future nimite to ki kobo, dukh bi ase, khushi bi ase. Etu karne ini bhal hoise koile to aro ami khan future ke bhal banai dise koile tai khan government ke bishi thanks ase. Apuni khan laga mon laga bhabana te apuni khan ki ki pabole bishi mon jai? Maiki manu khan laga kotha ene ami, apuni bi senior citizen ase, bosti te kam kori kene apuni khan keneka pali ase nijor family, olop koi dibole bhal hobo. Acha, aji amar sahab khan aha karne ami bishi dhanyabad di ase. Moi khan laga bosti te moi khan bhaba tu hole, etu asol tu hole, etu women laga church te etu bathroom khan nai, etu karne aro women laga bi aro church laga bi, aro bosti te nala, aro bosti te dustbin, etu khan karne hi banai dibo neki koi kena bishi khushi pai ase. Acha, tai khan ekdom common public khan ase, Hornbill TV te koa nisina. Camera laga front te takhan jeneka koise ki bosti tu takhan bishi dukh ase, grievances tu ekbar pra khotom nohobo. Hoile bi takhan afsos pra koa tu church te juneka bathroom takhan needed ase, nala khan ase, aru Swachh Bharat Mission laga juntu central government laga scheme ase, Swachh Bharat Mission te jeneka mahila khan ke bishi preference di ase, aru ruling government te jiman scheme ahi ase, itu scheme khan bhal pra bosti te bi applicable koribole takhan ekta request kori ase. Politician kun bi hobi, upcoming days te kun bi ahibi, it doesn't matter. first priority thakibo lage ki bosti area khan laga grievances takhan jita pisote lobo lage, aru eneka manu khan laga common public khan ne takhan common public khan pra takhan ke blessing dibo, electorate koribo, holbi overall bosti laga grievances ki ase, ekjon politician laga first vision to, strong vision to hobo lage ki tai jun hoile bi, jun jaga pra hoile bi, jeneka ekta platform pra hoile bi ahi kine first grievances to sabo lage. Aru mokhan Meitei bosti te dekha nisna Assam Nagaland border te thaka ekta bosti ase. Besibhag time te Assam te dependent hobo lage. But parallelly takhan Nagaland government ki besibhag request uporte request kuri ase, hoile bi kunuba jaga te action nohua to takhan bi ekta afsos ase. To aji laga reporting te concern authority khan jodi sai ase, as soon as possible jeneka ase, takhan laga bi mon laga kotha to ekbar huni dile bhal hobo koi kene ami khan bi hope kuri ase. Aru concern authority khan ke request koribo ki Nagaland part te thaka ekta huge jutu area, huge juntu district khan ase, etu khan te bishi grievances ase. To concern authority khan pora jiman pare grassroot level pora takhan analyze kori kene top level tak olop jai kene sabo koi kene bhabana to sob public laga ase. Election ahi ase, Nagaland laga atmosphere sob manu jani ase. To bosti bosti area te eneka Hornbill TV grievances khan hudibole jabo aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me Hornbill TV reporter Deep Saikia from Meitei Changpang Circle, Wokha District.